Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло амыдта сӕрмагонд ӕмбырд. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттӕ. Хицауады уӕнгтӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой Уӕлахизы боны 76 азы кадӕн цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕм. Сергей Меняйло бабар кодта цыртдзӕвӕнтӕм базилын, уыимӕ сӕ адих кӕнын куыстуӕттӕ ӕмӕ уагдӕтты хсӕн, цӕмӕй сын сӕ уавӕрӕн дзуапдӕттӕг уа. Фарстайыл ма бӕстондӕр ӕрдзурдзысты фӕндзайӕстӕм ӕфсады уӕнгтимӕ. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм кадджын ӕмӕ ахсджиаг бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ныридӕгӕн хъуамӕ цӕуой ӕнӕрлӕугӕйӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр, республикӕйы районты дӕр се ппӕты. Нӕ республикӕйы культурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Къубалты Эльбрусӕн та бахӕс кодта бакусын Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст патриотон акцийыл. Подготовки я вчера в городе не увидел. Если вы считаете, что вот это кольцо, где стела стоит, защитником Отечества всех времен, если вот эта подготовка и озеленение там, то вы глубоко ошибаетесь. Это так. Вот здесь, перед центральным входом в здание правительства, намного больше сделано. А мы с вами все, все мемориалы должны подготовить и привести в порядок. Поэтому возьмите это не, не только на контроль, но и организуйте работу. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад ӕмӕ ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды службӕйӕн та Сергей Меняйло бабар кодта сбӕрӕг кӕнын афтекты ифтонгад цардӕн ӕнӕмӕнг ахсджиаг хостӕй ӕмӕ сӕ ӕргътӕ. Наличие перечня лекарств и организация их доведения до льготников. Я имею в виду категории льготников, которые должны получать соответствующие лекарства. Это инсулин разный, да, дети там и так далее, в том числе взрослые. Дальше туберкулез, ну и все остальные. То есть берем категорию льготников и берем категорию, вернее, перечень жизненно важных лекарств, которые мы их должны обеспечивать на льготной основе. Есть, нет. Второй момент, как организовано.